Masambe. Utakwenda kuendela vo nyamu. Mvuatilu yo vuete. Kwa utakwenda wo. Mama mbe kusikola ngita kuenda. Kuyo kuenda Mvuatilu ambile yo kikilo. Mtu utakwenda tima nki. Mbuku utakwenda tima nkiambuku kwenda tima kwa makaba vo nyonge. Wakuma Mvuatilu mama kuzeo sivu kya ntikili wa muntangwa sivu kitu isole nkutu kukaladi yaka ntangwa ulu ya yingi kwa kalavu kuneki nkutu komunitu ya onto bakilika kuma Mvuatilu mento Mvuata kwani Mvuatilu yo mpekani kutu makaba kwenda tima kubaka moko vubaka mpuku nanga nyonge imoso baka Mvuatilu ambile yo nge talakaka Mvuatilu matona makovu ete mnanitwa kunge kedifuene kutuko mama diaka muntu di enta kutu kadi kalu kutu di luto kwa kuna kedifuene kikilo Mvuatilu utavuva otomene vuata umwana ndumba mvimba kumwene kumpangia ko ova ikiduva vonaka Mvuatilu Omadi ya unakavuatilu nge kumwene woko onge yuwo ukikilo kusikola utakuenda watu ngi yani toko dia kudina lwavaikanga yani ujango idi luvamba nene ijao dinavukuta zaja kuna Mvuatilu angako Masamba mama diaka mama ya mutangu vangu mama mbile muntu ndomene Mvuata kwame kewoko Mvuatilu mbile yonga muntu utakwenda vo makaba kita kwenda tima kanikuti yani makaba umovuma mwene kaka kebe vai kako kebe solo kako nanga nyonge to baka katuka tizolele kwame ko mama entangwa kutu utakundutisa dia kutakumvyoketse entangwa ekalu sediluta bekusikola ngita kwena katu vumu kyangu dikikilo kinabonzo vokiana kivaikisele kwa yambo te kivaikisa mpe yefuta mama wakuma bavovese kuma bavovese zolanga okwameko katuka kuvaiki dimbile yoko wenda soba Mvuatilu akwampile yo zolele kwameko